Tong, sini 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 sini. Ngapain? Mau main ondel lagi lo. Ngapain? Bantuin sini. Macul. Iya. Bapak mau kemana? Mau dulu, mau pergi dulu. Ya udah. Mau main ondel aja, udah tahu lagi di lockdown. Oh, bisa, bisa. Udah, Acul situ. Tinggal lu ya. Dari sini sampai mana? Ngomong ini sebar sini aja. Ngomong udah kelar. Bang, Ya. Udah. Tuh, lu. Lu udah. Dah. Main lagi ya. Main, main. Baik-baik sandul. Baik-baik itu ponan orang. Patah, kotek. Tuh. Tong. Pulang, pulang, pulang. Tanam enggak? Tanam. Tanam. Mana ya? Ini kangkung mulu ini, masih daun paya. Nah, Belum tuh. Rata lah gitu ah. Gatot. Tuh, salah ngambil nih. Dah. Yuk, pulang yuk. Udah sore nih, cuaca.